Tarde, bro. Ai, boa tarde, bro. Ai, mai liu, mai liu. Eh, bro, di'ak ka lae? Eh, ha'u la di'ak. Entaun santai de'it, ha'u mai lori hela buat di'ak ida sá. Buat di'ak saida ne'e? Ai, lae sá, mai kasu lia kazamentu anda. Ah, ha'u hanoin mai kasu mundu ne'e sala ka. Eh, lae ka. Entaun osan ita bá tuur tiha uma mak ko'alia. Ai, di'ak hela, iha ne'e de'it ona sá. Tanba ha'u sei bá fali fatin seluk ne'e, bá família sira kasu fali sira. Ah, entaun di'ak. Dehan mai. Atu mai dehan hela be sábadu fulan kotuk agora, ha'u-nia primu kazamentu be. Masa sabe ita gastu ba. Ah, loos ona. Maibé tua iha ka lae? Tua mós seidauk hatene iha ka lae mane. Ah, kalma de'it, bro. Ha'u iha solusaun. Tua ne'ebé di'ak mak tua ida-ne'e. Tintu Três Marias. Tua ida-ne'e di'ak no gostu tebes. Serve ba festa, ba atividade sira hanesan ita atu festeja eventu ruma. Oh. Ne'ebé, bro, lalika hili tan tua seluk, hili mak tintu ida-ne'e, tintu Três Marias. Ne'e, haree rasik bá. Oh. No aleinde ne'e, sei iha tan tua ho modelu hanesan ne'e. Tintu Três Marias, ho modelu grafaun hanesan ne'e. Ida-ne'e di'ak liu tanba festa ne'ebé boot, ema barak, no sosa ho modelu boot hanesan ne'e. Bele to'o ba ema hotu iha festa laran, bele hemu to'o dadeer. Importante mak ne'e, bele hemu tua maibé hadook an husi krime. Tenke kontrola an. Importante mak seguransa iha ita-nia liman de'it ne'e. Tintu Três Marias, tintu ne'ebé di'ak tebes. Entaun loos ona, bro. Sira bá mós fila ona, rai mós komesa nakukun daudaun ona tan. Ai, loos duni, kalan tiha ona. Ai, ita ko'alia ko'alia ita la sente rai nakukun tiha ona ne'e. Depois, ih, loos ona. Ne'ebé la'o bá haree dalan. Entaun loos ona, ida-ne'e lori de'it ona ne'e lai. Para bá bele hatudu ba sira para lalika buka tan tua seluk ona, hola mak tintu Três Marias. Ai, di'ak hela sá. Lori de'it bá, lori bá, aprezenta ba família sira, dehan bá hola tua karik, hili mak tua hanesan ne'e, tintu Três Marias. Ne'ebé bá de'it iha loja sira Dili laran, iha loja territóriu Timor laran tomak ne'e, fa'an hotu ona tua ho marka naran Tintu Três Marias. Tintu Três Marias. Lisun.